Dios mahay na banggi po sa Indugabos. And Christmas Eve sponsors, iyo po ang mga minasunod. Engineer June and Tess V. Septimo and family, Maricel Aguado and family, Arlene Talier and family, Jessie Najeline Tiham, Dominic Semiliano and family, Marie Bombase and family, Mr. and Mrs. Victor Gastillo and family, Maricel Ibanez and family, Kristen Joy Lainesa, Salvador Regalado and family, Mr. and Mrs. Roberto Saraspes and family, Mrs. Esther Oxano and family, Meliton Reluta Jr. and family, Jesse R. Andes and family, Esplago family, Christina Belza and family, Nathaniel and Bernard Fortuno, Mrs. Nancy Bigayan and family, Mr. and Mrs. John Mac Arthur Navarra, Mr. and Mrs. Benigno Roy Jr. and family, Merly Valiente and family, Raquel Fortugal and family, Mr. and Mrs. Edwin Santa Cruz and family, Peregrina Dinero, Mrs. Amparo Bailon and family, Beth Bornas, Mr. and Mrs. Tolentino Andalis, Nineth Abala Rialco, Bersabe and Baluca family, Mr. and Mrs. Norman Aliman and family, Rudy and Rita Largoza and family, Vanji Gavina and family, Jennifer Espiritu, Mr. and Mrs. Eddie Soloma and family, Margie Vergara and family, Marife Bibagay, Poblea Reyes Aliman, Maribel Pachuan and family, Chi P. Mendoza, Francis Flores and family, Roman and Nene Reynera, Rebecca Placides, Mayor Fair D. Simbulan and family, Bambit and Irna Orbita, Tony and Julie Bailon, Feli and Anita Alvarez, Jose Bailon and family, Ninita Fortuna and family, Norma Federes and family, Mr. and Mrs. Manuel Parina and family, Mr. and Mrs. Tony Garcia and family, Mr. and Mrs. Peter Cortero and family. Ang misa tapungon niyan ay dinudulot para sa mga minasunod na intensyones. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Maribel and Stock Pachuan and family, Bambit and Irna Orbita, Mr. and Mrs. Gary Lainesa and family, Jose Adelio and Maria Cristina Vitug, Mr. and Mrs. Jerly Maniscan and family, Regala and Marpuri family, Mr. and Mrs. Jamie Salas and family, Tony Lanuza and family, Mr. and Mrs. Jessie B. Banyeria, Mr. and Mrs. Nino E. Esplago and family, Rainera family, Toraldo and Florida family, Sapia Niebres, Mr. and Mrs. Ovito Bicaldo and family, Karen Ray Cernande, Jarame Cernande, Nympha Nilayan and family, Sapinoso and Lasado family, Mr. and Mrs. Pasiano Masulabe and family, Reblora family, Mrs. Vilma Odavar, Duyoy and Via Galvante, Mr. and Mrs. Mark Jovin Nagrampa, Mr. and Mrs. Salvador Garcia and family, Derecho family, Mr. and Mrs. Yacer Bisanyo and family, Nimia Bolivar, Ryan Perez and family, Mrs. Divina Halyari and family, Ricky Ryan Parina, Lisandra Nicole Villaflor, Julian Therese Villaflor, Lilibeth Fajardo and family, Dang V. Eriola and family, Mr. and Mrs. Danilo Sanyo and family, Irma Fernante and family, Mrs. Iluminada Niebres and family, Mrs. Consejo Hizon, Aiza Opeñano and family, Mr. and Mrs. Rogelio Vargas and family, Jesse Ayan R. Oñate and family, Mr. and Mrs. Eulogio Semiliano and family, Angelica Berse, Mr. Ernesto R. Berse and family, Navarra Nadal family, Francis Alisago, Sarah Jane Borja, Rudy and Nita Largoza, Mr. and Mrs. Angel Nerva, Anselmo and Peregrina Dinero and family, Sapinoso Lazado family. Iniman po'y dunudulot para sa kaumawan inang Peña Francia, dulot kan Derecho family. Misa petisyon, dulot ni Franz Bailon. Para sa kalag ni Decerila S. Andres, dulot ni Cherry S. Ortega. Para sa kalag Ninda Jose Sin Rosa, dulot ka Navarra family.
para sa kalag ni Jose Asin Rosario, Juanita and Margarita, dulot ni Eman Febre and family, para sa kalag ni Maria, dulot ni Mrs. Consejo Hison, para sa kalag ni Milagros, dulot ni Sarah Jane Borja, Misa Common, dulot ka Navarra Nadal family, Misa Common, dulot ni Mrs. Lorna Marifosque and family, para sa kalag ni Danita Azin Andet, dulot ka Navarra Azin Nadal family, para sa kalag Nindam Norma as in J-Lab, dulot ka Niebres Ramirez family, para sa kalag ni Olimpio, dulot ka Navarra Nadal family, para sa kalag ninda Yolanda as in Epifanio, dulot ni Sherry S. Ortega, Misa Common, dulot ka Niebres Ramirez family, para sa kalag ninda Aida as in Alejandro, dulot ni Eduardo Villadares Sr., para sa kalag ni Antonino as in Salem, dulot ka Navarra family, para sa kalag ni Deberto as in Jose, dulot ni Eduardo and Villadares Sr., para sa kalag ni Chris, dulot ni Cleto as in Fe and Lastrellian family, Misa Common, dulot ni Mrs. Dolores P. Villen and family, para sa kalag ni Filimon as in Angela Daisy, dulot ni Mrs. Divina Calyari and family, para sa kalag ni Gregorio Jr. as in Agnes, dulot Canregala as in Marpori family, para sa kalag ni Jose as in Lourdes, dulot ni Ricky Ryan Parinya, para sa kalag ni Jose as in Rosa, Joseph Ryan as in Olympio Jr., Juanita as in Margarita, dulot ni Raquel and Portugal, para sa kalag ni Maria as in Eliseo, dulot ni Dr. Rene and Miriam Godisano Bagos and family, para sa kalag ni Monica as in Gregorio, dulot ni Mr. and Ms. Salvador Largoza and family, para sa kalag ni Niña as in Vicente, dulot ni Sapia Niebres, para sa kalag ni Renato, dulot ni Mrs. Martinez Hernando and family, para sa kabos na kalag sa Purgatorio, dulot ni Raquel and Portugal, Misa Petisyon, dulot ni Doyoy and Bia Galvante, para sa kamuan ni San Antonio as in Santo Niño, ni Inang Angustia, San Jose as in Our Lady of Salvation, dulot kan Derecho family, Misa Pasasalamat, dulot ni the Mr. and Mrs. Salvador Largoza and family, Lilet Placides Manawis and family, Junior Bianca and Sammy Ayana, para sa kalag din da Santiago as in Paul, Norma as in Monica as in Misa Common, dulot ni Lilet Placides Manawis and family, Misa Pasasalamat, dulot ni NC Biares, dulot ni the Mr. and Mrs. Ermi Carrion and family, Misa Pasasalamat, dulot ka Anonymous as in para sa kalag ni Martin, dulot ka Anonymous, Misa Pasasalamat, dulot ni Marjorie Calisora and family, as in the Mr. and Mrs. Jerry Sunga and family, sponsor, Mr. and Mrs. Jed Dimailig, Misa Pasasalamat, Misa Petisyon, as in para sa kalag ni Honorio, Corazon, Timoteo, Alejandro, as in Rosario, dulot ni Lala Oxiano.
Malipot asin madiklo man banggi, alagad yaon an pagkugos kan mga bituon sa kalangitan. Diyos marhay na pagkabanggi, banwaan na nagahalat sa pagkamundag ni Jesus. Ibahan niya to si Jose asin an sa iyang agom na si Maria na madali ng mangaki sa paghanap din madadagosan. Papadaguson daw siya kan mga tao sa saindang tutuktukan. Kung an mag-agom dara si Jesus magtuktok, man sa satong puso, papadaguson taman daw sinda. Inihatod po sa Indokan Parachute Ministry ang sarong presentasyon na himogikan sa tradisyonal na panunuluyan. Kaidtong panahon sa banwaan kan Nazareth, igwang daraga na ang pangaran Maria, sarong simpleng babayi na isin igwang hararom na pagkamuot sa mahal na Diyos. Siya nakatalaan na ikasal kay Jose, sarong matanos na lalaki asin sarong karpentero. Digdi nangyari ang kasuratan na ang berbo magiging tao. Si Gabriel na anghel ni Diyos, ipinadara sa Nazaret sa banwaan kan Galilea. Mag-ugma ka, Maria, taan Diyos yaon sa imo. Ano ang ibig mong sabihin? Dai ka matakot, Maria, ta nagkamit ka nin grasya sa Diyos. Uya, mangingidam ka asin mga ngaki nin lalaki, nangangaranan mong Jesus. Paano yan mangyayari? Mayo akong mitbit na lalaki. Sasangkuban ka kan Espiritu Santo, asin lilindungan ka kan kapangyarihan kan orog kahalangkaw. Kaya ang mamumundag aapodon na banal, aki kan Diyos. Uya, si Elizabeth, na sa imong pinsan, siya man nangidam sa iyang pagkagurang. Asin ang bulan na ini, iyo ang ikaanom kaining inaapod na baog. Huli tamayo nin anong imposible sa Diyos. Oripon ako kan kagurangnan. Mangyari lugod sa ko siring sa imong ipinarang. Si Maria naghidali pasiring sa harong ni Zacarias sa bulod kan Judea. Tanganing tabangan si Elizabeth an sa iyang pinsan. Nagtulong bulan si Maria duman, asin pakatapos nagpuli sa iyang harong. Si Maria nakatalaan na ikasal kay Jose. Bago pa sinda mag-ibahan, naaraman ni Jose na si Maria nagdadarang tao. Si Jose matanos, asin habo niyang maaraman kan gabos, asin habo niyang mapasupog si Maria. Pinag-isip-isip ni Jose na suhayan si Maria nin hilom. Alagad bago pa ini mangyari, nagpahiling ang sarong anghel nin kagurangnan sa pangiturugan ni Jose.
Jose, aki ni David, daika matakot na akoon si Maria siring sa agom. Daw taaakoon ko siya bilang sa kong agom. Siya nangingidam nin aki sa ibang lalaki. Dai Jose, siya nangingidam gibo kan Espiritu Santo. Si Maria mangangaki inin lalaki asin papangaranan mo siyang Jesus. Huli tatutubuson niya ang kasaalan kan sa iyang banwaan. Iyo, aakuon ko siya bilang sa kong agom, asin hanggang sa huri, papadangaton ko siya. Kakayanan mo daw, Maria, ang pagbiyahe. Hilinga, kabulanan mo na. Madali ka ng mangaki agom ko. Ayos lang, Jose. Kakayanan ko. Di ako matugot na dai mo mahiling an aki ta sa enot na pagluwas kaini sa kinaaban. Di ako tugot na dai mo madangog an enot niyang paghibik. Iibahan ta kaagom ko. Kaibahan ta ang Diyos, Jose. Mapalad na maray ako, Maria. Ngayon huli tabinayaan ako kan Diyos. Nin arog mo. How could it be this baby in my arms, sleeping now so peacefully? The Son of God, the angel said, how could it be? Lord, I know he's not my own, not of my flesh, not of my bone. Still, Father, let this baby be a son of my love. Father, show me where I fit into this plan of yours. How can a man be father to the Son of God? Lord, for all my life I've been a simple carpenter. How can I raise a king? How can I raise a king who looks so small, his face and hands so fair? And when he cries, the sun just seems to disappear. But when he laughs, it shines again. How could it be? How could it be? Kan panahon na ito, ipinasugo ang Emperador Augusto na magkaigwanin sensos sa gabos na sasakupan kan Emperyo kan Roma. An enot na sensos na ini ginibo kan si Cireneo ang gobernador kan Syria, kun kaya naguli ang mga tao sa sadiri nindang banwaan. Hali sa Nazaret, sarong syudad sa Galilea,
Nagpasiring an mag-agom na si Jose asin Maria sa Hudiya, sa Bethlehem, an banwaan na ginikanan ni Hading David. Si Jose, gikan sa angkan ni Hading David. Alagad, kan panahon na ito, madali ng mangaki si Maria. Ko, Halat na mumuutan ko, may nahihiling akong harong. Madiya, dumananta, tibaad lamang pwede katang makadagos. Da ko kamo pababayaan, namumuutan ko. Maray na banggi po sa indo ginagalangan na kagharong. May tuyo po kami. Ansa kong agom madali ng mangaki. Kung tutugutan po nindo, makikidagos po kota kami sa indo. Halat muna po. Ihapot ko lang kung saan na lugar kamuhali. Harayo an sa mong piggikanan, sa Nazaret pa po an banwaan. Nagpasiring kami sa lugar na ini para magpatala huli sa kasuguan ni Cesar. ansa mo pong kapagalan, haros tulong aldaw na. Poon pa kami maglakbay. Kung sa indo sanang tugutan na kami makikidagos sa indong harong para sa umboy sa sakong tulak. Kung pwede, sana talaga po, papataguson ko kamo. Alagad uya po, ansa kong harong pano-pano nin mga tao. Pasensya na po sa indo. Paaram po, namumuutan ming kagharong, namumuutan kong Maria, papaano daw kita? Jose, padangat kong agum. Day ka matakot. Dai kita pababayaan kan Diyos. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds wait at the side, glories stream from heaven afar. Heavenly hosts sing Alleluia. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Garo, bukas pan ilaw sa harong na ini Maria, baka lamang padaguson kita.
Pasensya na kung isay man kawang tao ka mo. Apwera sa dakol ng tao sa laog kan harong ko, may pighahalat pa akong prominenteng bisita na makikidagos digdi sa ko. Kay puwan ko pang magpakarhay kan sa kong harong. Manay, kamo po sa ruman na ina. Nakikimaherak po ako. Para sa nakuta sa umboy sa tulak ko. Aram kong aram po nindo ang namamatayan ko. Maski po sa gilid-gilid sa nakan sa indong harong, di po nin problema. Basta lang po may madagusan kami ngunyan na banggi. Sabi mi baga, may prominenteng tawong mabisita sa mungunya na banggi. Kay puhan ko pa itong estimaron. Kung maabotan ka mo sa mong harong, ano na sanaan sa indang sasabihon? Pasensya na tabi, dahil ka mo pwedeng magdagos sa samong harong. Sa mga arog tang dukhaan buhay, masakiton talagang maray. Madya na mumutan ko, mahanap kita ng ibang harong na pwede tang dagusan. Basta na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. Kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. Kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko
Magayunon ang harong na iniagum ko. Sana mabuot man ang kagharong tanganing padaguson na kita. Maray na banggi po sa Indo, pwede po kaming makidagos? Isay na bisit na tao ang nagtutok-tok ngunyan. Kinatahawi kan sa kong pagturog, hilnga tadis oras papatinggayon pagkabanggi, nang bubulabog pa kamo. Ang sa kuya pong agom, madali ng mangaki. Kung sa ito pong itutugot ko ta na kami makidagos muna. Sa kamugtakan kan umboy sa sakong tulak. Madali na po kaya akong mangaki. Turog na ang mga tao sa laog kan harong ko. Tapos kamo, nangiistorbo pa? Mayo akong oras sa mga araw nindong patay gutom, makaherak sa ka mga alabado. Kung habo po nindo, day bali na sana. Daiman po ko tanindo kami paglait-laiton. Maski po kami alabado o dukha, igwaman po kamin puso sa kapagmati. Jose, namumutan ko, babayain na sana. Aram ko man na yaon ang Diyos. Dae niya kita pababayaan. Yaon ang Diyos, Jose. Ang Diyos, uya sa to. Ngunyan nabanggi, sa tuyang ipagrurukyaw ang pagkamundag kan sa tong paratubos. Anong boy na huminilig sa to, siya ilaw asin kaligtasan kan bilog na kinaban. Sa paggirumdom niya to kay ning solemning banggi, hagadon niya to sa umboy na si Jesus, an matkatunenongan, pagkasinarabotan na sin pagkaminootan kan lambang saro. Kita magrukuyaw kan pagkamundag kan sa tong kagurang na Heso Kristo. Tunay na ang Diyos, Emmanuel. Diyos uya sa to sa istorya kan tao, urog ng gayo sa istorya kan kaligtasan. Buksan niya to ang sa tuyang isip asin puso sa paginanyog kan pagrukuyaw kan Pasko.
ta magrukyaw kan pagkamundag kan sa tong kagurang ng Heso Kristo. Tunay na ang Dios Emmanuel, Dios uya sa istorya kan tao, urog na kan gayo sa istorya kan kaligtasan. Buksan niya to ang sa tuyang isip asin puso sa paginanyog kan pagrukyaw kan Pasko. Matindog ang gabos. Ikaduwang pulo asin lima kan Disyembre, nagagian day mabilang na mga panahon, poon kan paglalang nin kinaban, kan sa kapinonan, linalang nin Diyos ang langit asin daga, asin hinaman ang tao nakabaing sa iya. Nagkapirapang siglo ang nagagi, pagkatapos kan baha, poon na'y bugtak kan makakamhan an sa iyang bulalangaw sa kalangitan, bilang tanda kan tipan asin katuninongan. Kan paghali ni Abraham sa tuyang ama sa pagtubod, sa Ur kan mga Kaldeo, 20 asin sarong siglo. Kan Exodo kan banwaan ni Israel, paluwas sa Ehipto, na pinanginotan ni Moises, 10 asin 3 siglo. Kan paglahid ki David, bilang hade, haros 2,000 taon, sa ikanom na pulo, asin 5 na, sosog sa propesiya ni Daniel. Sa taon kanikasanggatos, 70 asin 4 na Olimpiada. Kan pagmukda kan syudad nin Roma, 7 50 asin 2 taon. Sa paghade ni Cesar Octavio Augusto, ani ka-4 asin 2 taon. Naan bilog na kinaban, nasa katuninongan, si Hesu Kristo Dios na daing kasagkoran, asin aki kanamang daing kasagkoran. Nagmauot na pabanalon kan sa iyang pagdato. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, asin ka nagagian 9 na bulan, pon kan pagpangidam sa iya. Namundag Virhen Maria sa Belen kan Huda, asin nanitawo. An pagkamundag ni Hesu Kristong kagurang nanta, sosog sa laman.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa banal na bangging ini, sa tuyang pinagrorumdom, ang pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan, sa tuyang idulot ang misang ini, urog ng gayo para sa gabos na pamilya, sa tuyang mga pamilya, asin gabos na pamilya sa kinaban, tangani nasiring kan banal na pamilya, kita man maging banal. Kita nagkatiripon sa pagsabat kan umboy na si Jesus, ang satong Mesiyas na hinahalat, kan panahon ni Advento, inandam niya to ang satong isip asin puso sa gibong kabanalan, tanganing pano ning kaugmahan, ako untaan aki nin Diyos. Idulot niya to sa sagradong banggi na ini. Urog na sa selebrasyon kan Santa Misa ang satuyang mga pamibi, mga kahagadan sa Dios asin urog sa gabos, ang kapatawadan kan satong mga kasalan. Sabay niya tong sabihon, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, nagkasal ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, dari na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an satong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Ngunyan, girumdumon niya to ang ilaw ni Kristo. Ang ilaw no binilig sa sato, sa tahaw kan kadikluman, asin katunyanongan kan banggi. Siya namundag sa harong Virhen, namundag sa sarong bahugan. Ini nagpapagirumdom na si Kristo namundag sa kapakumbabaan. Siya ang ilaw na nagtataong liwanag sa Belen, ang ilaw sa satuyang pagkabuhay. Si Maria asin Jose, nag-agi nin makuring kasakitan, naglakaw sa kabuludan, naghanap nin harong na madadagosan. Si Maria nagtios sa pangaki, alagad sa tahaw kan mga kasakitan na ini, dainin da nawaran nin paglaom. Si Maria asin Jose, padagos na nagsarik sa grasya ni asin pagkaherak kan mahal na Dios. Uya si Maria asin Jose, uya ang mga angheles kan kalangitan,
asin ang mga pastor. Sinda nag-uugma, nag-aarawit sa pagkamundag ni Jesus, ang Diyos na uya sa to. Uya ang umboy na si Jesus. Siya ang ilaw na mataong liwanag sa kadigluman kan kinaban. Gloria in excelsis Deo. Mamibig kita. O Diyos, Ika na naghimong magbanag ining pinakabanal na banggit, kan tunay na ilaw, namimibi kami,
Warasan, tanganing kaming nagmimidbid kan misteryo nin liwanag, digdi sa daga. Siring man makinabang kan kaugmahan niya sa langit. Siya kaiba mong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa paginanyog kan mga babasahon. Ini sarong awit na kinakanta sa okasyon na ang bagong hadi kinokoronahan. Ini nagpapahiling din makusog na pagtubod sa bagong hadi. Pagtubod na siya magiging urog na marahay kisagod niyang sinundan. Nagkaigwanin bagong kautuban ang awit na iningon niyan. Ini sarong profesiya kan pagkamundag sa bilin. Mahiwas ang kapangyarihan kan bagong hadi, asin daing sagod ang katiwasayan kan sa iyang kahadean. Kaya sa Salmo Responsorio, kita minasabi, mag-awit sa kagurangnan, pag umawon an sa iyang ngaran, ipahayag an sa iyang kamurawayan, sag-abos na banwaan. Buksan niya to ang sa tuyang isip asin puso sa paghinanyog kan enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An banwaan naglalakaw sa kadikluman, nakahiling ni dakulang liwanag. Sa mga nag-eerok sa daga, ninhararom na limpoy, nagbanaag an sarong ilaw. Pinaurog mo ang sa indang kagaya-gayahan. Pinadakula mo ang sa indang kaugmahan. Naguugmasinda sa imong atubang. Siring sa mga tawong naguugma kon panahon nin pag-ani. Siring sa mga tawong naguugma kun nagbabaranga kan ginanahan sa laban. Hulay tasiring kanal daw ni Midjan, rinunot mo ang sakal na nagkakagabat sa inda, ang pasan sa indang abaga, ang pamakol na nagpapasakit sa inda. Hulitaan lambang kasangkapan, sa pakilaban, lambang gubing na tumtom sa dugo, isusugba asin tutungunon sa kalayo. Huli ta sarong aki namundag para sa to, sarong aking lalaki itinao sa to. An paghade, ibubugtak sa iyang abaga, asin ini an ngaran na iaapod sa iya. Makangangalas na parahatol, makakamhan na Diyos, amang daing kasagkuran, prinsipe nin katuninungan, an kahiwasan nin sa iyang kahadean, asin an katuninungan. Dainin katapusan para sa trono ni David, asin para sa iyang kahadean, na tinugdas, asin pinasarig niya, sa katanosan, asin sa kabanalan. Ini ang gigibuhon, kan pagkamuot, nin kagurangnan, puon ngunyan, asin sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ngunyan namundag na ang satong paratubos, si Kristo na kagurangnan. Ngunyan namundag na ang satong paratubos, si Kristo na kagurangnan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, gabos na banwaan mag-awit sa kagurangnan. Mag-awit sa kagurangnan, irukyaw an sa iyang ngaran. Ngunyan, namundag na ang satong paratubos, si Kristo na kagurangnan. Arual daw irukyaw an sa iyang kaligtasan. Isabi sa mga banwaan,
an sa iyang kamurawayan. An sa iyang mga ngangalasan, ipahayag sa mga banwaan. Ngunyan, namundag na an satong paratubos, si Kristo nakagurangnan. Magugma ang langit, magugma ang daga. Ikurahaw kan dagat, asin kan gabos na yaon diyan. Magugma ang daga, asin gabos na nasa daga. Gabos na kahoy, magkurahaw sa kaugmahan. Ngunyan, namundag na an satong paratubos, si Kristo nakagurangnan. Magugma sa atubang nin kagurangnan na madatong. Siya madatong sa paghade sa kinaban. Matanos na maghahade, siya sa kinaban. Sa katotoohan, uhukuman niya ang katawuhan. Ngunyan, namundag na an satong paratubos, si Kristo nakagurangnan. Si San Pablo nagpapagirumdom kuno ang dapat gibuhon, mantang kita nabubuhay, digdi sa daga. Ini ang pagkabuhay nin sarong Kristiyano, pagsikwal sa kabos na bagay na kinabanon, asin bakong para sa Diyos, pagpugol sa sadiri, asin mabuhay na matanos, asin banal sa kinaban. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Tito. Ang biyaya nin Diyos ipinahayag para sa kaligtasan nin mga tao. Asin tinutokdoan kita na talikdan ta ang mga bagay na dai makakadara sa to sa Diyos. Asin ang mga kamawotan na kinabanon. Dapat na kita nakakapugol sa sadiri, nabubuhay na matanos, asin banal sa kinaban na ini. Mantang naghahalat sa satuyang dakulang Diyos, asin paratubos, si Kristo Jesus. Idinusay niya ang sa iyang buhay, huli sa to, tanganing iligtas kita sa gabos na karatan, asin makalinig nin sarong banwaan para sa iya, banwaan na mahigos sa paggibo nin karahayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog pon gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaitong panahon, si Cesar Augusto nagbuot sa paagi ning sarong direkto na ang bilog na kinaban magpasenso. Ang enot na pagsensong ini, ginibukan si Quirino, gobernador sa Syria. Kaya gabos nagpuruli sa sadiri nindang banwa tanganing masenso. Si Jose hali sa banwa ni Nazareth sa Galilea, nagduman sa Hudiya sa banwa ni David na angaran Belen. Digdi siya nagrehistro, kaibahan si Maria sa iyang agom na madali ng mangaki. Hulitagikan siya sa pamilya asin kapag-arakian ni David. Nangyari na kanyaon sindaduman, uminabot ang panahon na si Maria nanginginaki na siya kan sa iyang panganay na lalaki. Pinatos niya nin lampin asin hinulid sa bahugan. Huli tamayo nin lugar para sa inda, duman sa harong na nasakatan. Harani sa lugar na ito sa kaumahan nin mga pastor na nagbabantay kan sa indang mga karnero kun banggi. Ang anghel nin kagurangnan nagpahiling sa inda asin ang kamurawayan nin kagurangnan nagliwanag sa palibot ninda. Natakot sinda nin makuri, alagad ang anghel nagsabi sa inda, "Day kamo matakot. Dara ko sa indo ang marahay na bareta, sarong dakulang kaugmahan para sa bilog na banwaan, ngunyan sa banwa ni David, namundag para sa indaan para tubos ang Mesiyas nin kagurangnan. Ini ang tanda, makukuan nindo ang sarong umboy na napapatos sa lampin sa kanahuhulid sa bahugan. Dangan bigla nindang nahiling sa palibot ka ng hel, ang kadakol na hukbo nin langit, nag-uumaw sa Diyos asin nag-aawit. Pag umawon ang Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahay ang buot. Ang marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, magtuka po sa paginanyog kan humilia. Inot po sa gabos, kaibakan sa tuyang duang padi na konselebrante, si Father Larry Nagales, asin Father Pepe Pimentel. Sa kuyang ipinapaabot po ang maugmang Pasko sa Indo Gabos. Palakpakan po niya to ang kagurangnan. Sa mga panahon po ngunyan, o kung ngunyan, igwa po kang popular na panuluyan. 800 years ago, exactly this day, December 24, 1223, 800 years ago, si San Francisco duman po sa Greccio, Italy, nagibo po kang enot na live na panuluyan. 2 years bago po kang 1223, around 1219 to 1220, nagpa-Holy Land po siya. Nagduman sa Holy Land, as in pagbalik niya sa Assisi,
sa Italy, naisip niya paano ko daw maipapahayag sa mga tao ang katotohanan, ang retrato mapapadapit sa pagkamundag kan kagurangnan. Kay itong panahon po, nagduman siya sa Greccio, lugar po ini sa Italia, around 90 kilometers gikan sa Assisi. Asin, duman po ginibo ang enot na garo live na presentar kung ano ang nangyari kang enot na Pasko duman sa Bilen. In fact, susog sa istorya, kabali talaga sa iyang naisipan na may mga animals. Aram mo si San Francisco, animal lover. Kaya duman sa scene, yaon po ang may asno po, may ox, tapos siyempre may mga inimbitaran siya na maging Joseph, maging Mama Mary, magkaigwan ng mga pastor, tapos may three kings, maugma po, simpleng banggi, pero maugma ang gabos, inak-out ninda kung ano ang nangyari kang enot na kapaskuhan, kang mamundag ang satuyang kagurangnan. And the rest po is history. Na-create po ang Bilen. Diyan po nagpuon kung tanon taigwa kita kang devotion sa Bilen. As in, it seems very effective. Ini po catechetical tool na ginamit ni San Francisco tanganing itukdo sa tuya ang realidad kang pagkanitawo kan sa tuyang kagurangnan. So 800 years po. Kaya lang po kang taon 2019 na masdan po ni Pope Francis ang sa tuyang presenting Santo Papa, nawawara na ang Bilen sa mga harong tuwing Christmas. Sisay daw ang may Bilen pa sa harong as part of your decoration. Itaas daw po ang kamon. Sisay ang may Bilen sa harong, parte kan sa indong dekorasyon. Kadikit na lang po ang nagribay sa Bilen, Santa Claus. Although, siyempre may Christmas tree, kadakol Christmas light, Christmas balls, ang iba, snowman. Pag nagigreet bako ng Merry Christmas, kundi Happy Holiday, nawara na po. So, religious and Christian aspect of Christmas. Pero po, kita po mga Katoliko, kita mga Kristiyano, sa likod kang pagselebrar niya to po kang kapaskuhan. Iyo ang misteryo kan pagkanitawo nin kagurangnan. Siguro nagigirumduman po nindo kan simple pa lang ang buhay kan mga tao. Napakahalaga sa inda ang Bilen. Narurumduman nindo na sa harong nindo ang dekorasyon itong simpleng Bilen, nababakal na karton pero kumpleto, nahiling mo Mama Mary, yan duman sa sadit lang yan na karton pero nilalaag sa parte kang altar, kang harong. As in, nag-i-enjoy ang mga aki kahiling. Ini si Mama Mary, ini si Jesus, ini si Joseph, three kings. Aram ninda ang mga komposisyon kang nasa Bilen. Pero sa siring na bagay, aram mo day, minsan may mga bagay na kaipuhan kang itukdo, kundi day mo aram kung paano itutukdo. Pero pag naggamit ka ng mga images, madaling na iintindihan kan mga aki. Ini pa lang si Jesus. Makahirak pa lang kan siya namundag. No? Nasa lampi, nasa sabsaban, nasa bahugan lang. No? Actually, yan ang nasa mind ni San Francisco, to impress upon us the humility of the Son of God.
Sabi kayan, kung narurumduman ta kang panahon ni Solomon, si Solomon nakatukaw sa trono, magarang trono. Siya talaga ang nangungurog na hade. Asin kung ikukumpara mo sa kadakol pang mga naging hadi kang kinaban, masasabi ta na ining natutukawan ni Solomon na tukawan, pambihira. Talagang maa-amaze ka sa iyang kadakulaan. Pero sabi ni San Francisco de Sales, maski siring nasa trono ining mga makapangyarihan na hade, mayong madaog sa trono na namumugtakan kan aki inin Diyos. Ang trono kan aki inin Diyos, iyo ang bahugan. Ang sa iyang kahadean na imumok na bako lamang magtatapos digdi sa kinaban, kundi daing sagod ang sa iyang kahadean. Iyan ang biyaya po. Kaya mayo po yan sa tukawan, kundi sa tao na namumugtak diyan sa trono. Ngunya sa tuyang liturhiya, pinag-inthrone niya to sa bahugan ang imahin kang Ninyo Jesus bilang pagirumdum sa satuya na ang namundag bakong ordinaryong tao, kundi Diyos mismo, ang aki ni Diyos mismo, na sa tuyang pinag-adaman sa nakalipas na siyam na aldaw. Asin, maugma kitang nagseselebrar kan kapistahan na ini, kan solemnidad na ini, kan kapistahan, kan pagkamundag, kan sa tuyang kagurangnan. Tulong bagay ang inaasahan po sa satuya na mga bertud na ipinapahiling sa tuya kang bilen. Enot ang sense of mystery, sense of awe, sense of wonder. Oh? Habang nagluluhod kita na papamibi sa atubang kan bilen, haputuntaan sa tuyang sa diri, is there a sense of awe, sense of wonder sa satuyang puso? Oh? Pinipiritang sabuton, tanota ang Diyos, pwede man sanang isalbar kita na sararuan, nagarumagic, pero kaipuhan pa na maging sarong umboy, maging sarong aki, mamundag sa bahugan, mamundag sa mga simpleng magurang. Ano ta day na sana niya ginamit ang sa iyang kapangyarihan, tanganing iligtas kita. Pero pinili niya na magpakasadit, maging sarong umboy, manitawo, makisumaro sa satuya bilang tao. Ang dahilan po, iyo an sa iyang pagkamot. Narumduman ko po ang istorya, minsan may sarong pong hade. But niyang agumon ang sarong katabang. Pero sabi niya, paano ko daw maisasabi digdi sa katabang na ini? Sa sarong hamak na katabang, surugoon, na ako namumuot sa iya. Pero kung ako nakasulot ning magarang bado, maduman ako sa iya, sasabihon ko sa iya ang sakuyang pagkamot, baka dahin niya ako-akoon. Tabaka isipon niya day patas. Mag-aalangan siya sa kuya. Baka mag-iyo man siya, magsabi man siya ning iyo, baka ninhuli sa darakan takot. Ta siyempre hadi siya. Tapos ma-propose siya, siyempre maiyo siya. Pwedeng asindayin niya sigurado kung ang pag-iyo niya buluntad, gikan sa iyang buot. Kaya naghagad po siya ng advice sa mga counselors. Ano ang gigibuhon ko? Tanganing maipahayag ko ang sakuyang pagkamot, digdi sa sakuyang surugoon. So, ang ginibo niya, ang advice sa iya, kay puan maghali ka ning garb, maghali ka kan sa imong gubing bilang hade.
Kaya sa matangang banggi, nagdulag siya duman sa iyang kahadian, asin nagmukha siyang garong ordinaryong tao. Asin nagduman siya sa harong kang katabang, sarong surugon. Asin pinagsabi niya ang sa iyang intensyon na namumuot siya. Asin totoo man ang God na inako siya kang surugon bilang maging sa iyang agom. Naging madali. Asin aram niya na bako ning huli sa iyang kapangyarihan, nagtutugot na maagom siya, kundi dahil aram niya na maski arog niya na pobre, arog niyang ordinaryong tao, aakuon siya. Ini po ang paglaladawang ko kang pagkanitawo ning kagurangnan. Inaako ta siya bilang kagurangnan o minimidbid ta siya bilang Diyos dahil tunay siyang nagpakumbaba. Bakong dahil sa takot ta, no? Na pag day kita nagsunod, day ta inako siya, may mangyayari sa tuya, di ba? Perming iyo. Pero gusto ning kagurangnan na pag pinili ta siya, talagang kusang loob. Bako ning huli ta makapangyarihan siya. Kaya pinili niya na maging ordinaryong tao, maging aki, maging umboy, tanganing kaigwaning level. Imagine ang sa iyang ginibo. Nakisumaro sa tuya bilang amigo, na ang Diyos dahil nakaipuhan na maging harayo, madistansya, kundi uya na, makakaulay niya to siya, kaibata, nagsakit pa nga ni siya. Kung kita nagsasakit, nahiling ta kung paano man siya nagsakit. Dahil yan ang kamautan niya na kita mag-isip, maghiro, mamuhay na bilang tao na may katalingkasan. Na pinipili ta ang kagurangnan, bako ning huli sa takot, kundi sa karahayan ng buot, buluntad. Pinipili ta siya. Asin madali pong masabutan kung ano ang maging Diyos huli sa pinahiling sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. Ikadua pong bagay na itinutok sa tuya kan bilen, asin kan espiritu kang kapaskuhan, iyo ang kahalagan po kang inaapod na simplicity. Maging aware po kita na minsan na hiling tangon yan, ang kapaskuhan talagang na-commercialized ng maray. No? Halimbawa, pwedeng ang iba sa tuya, nag-iisip na mayo akong handa ang ngunyan, o kaya mayo laman akong regalo, o kaya mayo akong ikakarigalo. You feel bad about yourself dahil paano ko daw masiselebrate ang Christmas na mayo akong kwarta. Mayo kong ikakatao. Pero when you look at the bilen, when you look at Jesus, simple ang enot na Pasko. Imagine, Diyos pero nasa sabsaban, malipot na banggi, karumpot na tela ang nagpapatos. Tapos ang kairiba, mga hayop, mga iba man lain-lain na hayop, mga ordinaryong pastor. Pero maski siring po, nahiling taang kaugmahan na napapalibot sa bilen. Mga simpleng tao, mga pastor, nag-aarawit ng pag-umaw sa mahal na Diyos, kaibaan mga anghel. Real joy. Yan inapod na tunay na kaugmahan. So, yan po ang ikaduwang bagay. And then, ikatulo, itinutuklo sa tuya ang kahalagahan kan kadukhaan. Itinutuklo sa tuya ang espiritu nin kadukhaan. Poverty need not be bad. Need not be bad. May tinutuklo sa tuya ang kadukhaan kan sa tuyang kagurangnan. In fact, sa mga Beatitudes, iyo sinasabi sa tuyo, blessed are the poor in spirit, for they shall see God. Yan ang tinutuklo sa tuya kan bilen.
kan pagkamunad ning kagurangnan, kan pagkani tawo ni Kristo, maging dukha kita sa Espiritu, empty of anything worldly, tanganing magkaigwaning espasyo, maging magkaigwaning lugar ang kagurangnan sa satuyang puso. Pero kung gabos na inisip ta mga material na bagay, na as if kung mayo ka ini, di kita magiging maugma, nasasala kita. Contrary po ini sa Espiritu kan kapaskuhan. Kaya namumutan ng mga tugang, liwat nagtataon sa tuya ng inspirasyon, ang pagkanitaw ng kagurangnan, ang sa iyang pakikisumaro sa tuya, na maski salat kita sa mga bagay ng kinaban, di kita mahadit, ninhulita, itinaw sa tuya, ang pinakaurog na regalo, mayong iba mismo, ang sulong aki nin Diyos. Maugmang Pasko sa Indogabos. Palakpakan po niya to ang kagurangnan. Tindog Tabi. Tintlod Tabi. Tindog Tabi. Ang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadanasin, inilubo. Umilig sa mga ganap, sa ikatulong aldaw, nabuhay liwat halin sa mga ganap, sumilapat sa kalangitan. Nagtulugaw sa buong ng Diyos amang mga kamhan. Aleluya, mabalik sa paghukom, sa buhay asin mga ganap. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parumakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat din naman, sa buhay na daing kasagpuran. Ngunyan sa kapistahan kan Pasko ning pagkamundag, mamibi kita sa Ama na magtalubo kita sa pagkamuot, kaugmahan, asing katuninungan na hinaharubay kan sa iyang aki sa pagdigdi sa daga. An simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, asin mga namamayo sa simbahan, makanood na mabuhay, susog sa kapakumbabaan, kan pagkamundag, asin pagkabuhay ni Jesus. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagselebrar kan Pasko nin pagkamundag, maging makatotoohan, susog sa dakulang misteryo kan pagkamuot kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang sa tuyang Pasko nin pagkamundag, maging selebrasyon kan buhay na waras sa to ni Kristo, huli kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mayong eerokan, ang mga nagugutom, nagihelang, ang mga tugang niyato na yaraon sa labanan, asin ang mga yaon sa kasakitan, makamate manlugod, kan kaugmahan, kan Pasko nin pagkamundag, huli kan sa tuyang pagmangno sa sainda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa katoninongan kan kahadean nin Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, maugmang kaming nagpapasalamat sa imo sa magayon aldaw kan pagkamundag ni Jesus. Warasan sa mo ang spirito nin tunay na pagpamibi, siring kan mga pastores na nakahiling asin nagtubod. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa pagdulot kan mga atang. Sa altar
Tindog tabi. Magpamibi ka mo matugang tangan sa kuwa sa indong atang magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akuon malugod kan kagurang nanatang sa imong mga kamot, para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa paginabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, lugod magin maninigo sa imo ang dulot kang kapiestahan ngunyan, tanganing huli kay ning urok kabanal na hunglunan, makamtan mi sa kamugtakan ayaw ng samong pagkatao sa kaibahan mo, na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso, initas pinasa kagurangan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danay si minsansain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banalama, Diyos na makakamhan, na daing kasakuran. Huli kan misteryo kan tataramo na nalilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamarawayan, nagdingraw sa mga mata kan sa mong isip, tanganing sa samong pagmidbit sa Diyos na nanahiling sa pagkamuot, mabihag niya kami sa mga dai na hihiling. Kaya kaibakan mga angheles sa sinarkangheles, kaibakan mga trono sa sinominasyones, asing kaibakan gabos na hukbo, nagawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, ding tapos na nagsasabi. Tiklod tabi. Kaya maugay na Ama, kaming nakikimayrak sa imo, nagpapamibi as sinagahagad, uli kay Jesucristo ang aki mo sa mong kagurangnan. Nakuon mo, asin bendisyonan, ining mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo na mayong kukundian. Na enot idinulot mi sa imo para sa banal mong katolikong simbahan. Papagkanigo ang mapatuninong mo siya, mabantayan, matipon, asin mahadean sa bilog na kinaban, kay bakan surugon mong si Francisco na sa mong Papa,
asin kan obispo ming si Rolando, patin kang gabos na nag-aataman, sosog sa katotohan, kan katoliko asin apostolikong pagtubod. Girom dumakagurangnan an mga surugoon mo, asin ang gabos na yaon digdi, na ang pagtubod, midbid mo, asin ang dibusyon ara mo. Para sa inda, nagdudulot kami sa imo, siring na sinda nagdudulot sa imo kaining sakripisyo ning pag-umaw, para sa inda man sana, asin para sa gabos nindang katuod, para sa pagtubos kan sa indang makalag, para sa paglaom kan sa indang kaligtasan, asin karahayan. Sindang nag-uutob kan mga panuga ninda sa imo Dios na daing katapusan, buhay asin totoo. Sa parapakinabang asin pagselebrar kan urog kasagradong banggi na andaing digtang pagkabirhen ni Santa Maria nagtao sa kinaban kan paraligtas asin sa magalang na pagrumdom enot kan mamuraway na Maria danay na birhen ina kan iyuman sa ng Dios asin kagurang nanyamong sa Jesucristo. Siring man ki San Jose esposo kan iyuman sa ng birhen asin kan sa imong mga santos apostoles asin martires ki San Pedro asin San Pablo, Andres, Santiago Juan, Tomas, Santiago Felipe, Bartolome, Mateo, Simon asin Tadeo, Lino, Cleto, Clement, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo Crisogono, Juan asin Pablo, Cosme asin Damian. Asin kang gabos mong mga santos, uli kan sa indang mga merito asin pamibi, itugot mong pakusugon, kami kan tabang kan sa imong pagsurog sa gabos na bagay. Kaya ining dulot niya mo bilang mga surugon mo, siring man kan bilog mong pamilya, namimi kami kagurangnan, na magayagaya mong akuon asin husayon mo, ansa mong mga aldaw sa imong katuninungan. Dangan, hawason mo kami sa daing tapos na padusa, asin ipagbuot mo, na kami makabilang sa katiripunan kan sa imong mga pinili. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Namimibi kami, O Diyos, na sa gabos na bagay, ining mga dulot papagkanigoon mong bendisyonan, midbidon, parigunon, gibuhon na maninigo asin mauuyunan, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan aki mong urog na namumutan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Bago kan aldaw kan pasyon, nag-ako siya nin tinapay sa mga banal asin mahal niyang kamot. Asin initaas ang mga mata sa langit, pasiring sa imo, Diyos Ama, niyang makakamhan. Pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaksin tinaon sa mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pag-ako niya kaining mahalagang kalis sa mga banal, asin mahal niyang kamot, pagpasalamat giraray sa imo, nagbendisyon, tinao sa mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos, asin maginom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo.
Kaya kagurangnan kami na sa imong mga surugoon, siring man ang banal mong banwaan, ginigurumdum ang palada na pasyon, ang pagkabuhay liwat sa mga gadan, asin man ang mamuraway na pagsakat sa langit, kan iyuman sa ng Kristo sa imong aki, sa mong kagurangnan, nagdudulot sa imong malinawon na kamahalan, hali sa mga balaog mong itinao, ining osyang dalisay, osyang banal, osyang daing digda, banal na tinapay nin buhay na daing kasagkuran, asin kalisin danay na kaligtasan. Lilingya ini, kan maugay asin matiwasay mong lalawgon, asin ako aan banal na sakripisyo, daing digtang ostya, siring na pinagkanigo mong maako ang mga atang kan surugon mong suripot na si Abel, asin ang sakripisyo kan sa mong patriarka na si Abraham, asin ang idinulot sa imo kan urog kahalangkaw mong padi na si Melchizedek. Nakikimahera kaming nagpapamibi sa imo, Diyos na makakamhan, ipagbuot mo na inidarahon kan mga kamot, kan banal mong anghel sa sinanglitan mong altar, sa atubang kan Diyos nun mong kamahalan. Tanganing kami nagpapakinabang, kang urog kabanal na hawak kasin dugo kan sa imong aki, sa pakikisumaro sa altar na ini. Anas mapano man lugod, kang gabos na langit no na bendisyon, asin grasya huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Girumdumam man kagurangnan, ang mga tugang niya mong gadan, na nainutnan sa mo may tanda ning pagtubod, asin nagtuturog sa katuninungan. Nagarang kami kagurangnan, na sinda asin ang gabos na nagpapahingalok kay Kristo, matawan mo ning lugar ning kapahingaluan, kaginawahan, liwanag asin katuninungan. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kami man na mga surugoon mong parakasala, naglalaom sa dakula mong pagkamaherakon, papagkanigon mong matawan nin kaherasan sa pag-iriba kan mga banal mong apostoles, asin martires, Juan, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, asin kabos mong mga santos, namimibi kami, akoon mo kami sa saindang pag-iriba, ika na daing nagtitimbang nin mga merito, kundi bulanos na nagwawaras, kan kapatawadan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog tami. Natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Sa langit,
Nagagawa kami sa gabos na maraot, namimipi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahanap kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mong makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo kang tanda ning katuninungan. Peace be with you. Tiklod tabi. Uya si Kristo, ang Diyos na nanitawo, ang Emmanuel, ang Diyos na uya sa to, akin ni Maria. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ansa kong kalag maumayan.
Mamibig kita. Kagurang na sa muyang Diyos, namimibig kami, warasan sa mo na kaming nag-uugma, sa pagselebrar kan pagkamundag kan sa mong paratubos. Magkanigong magkamit kan sa iyang pagsumaro, huli kan maninigong pagkabuhay. Siya na bubuhay sinaghade sa kapanahonan kan mga panahon. Magluhod po kita para sa pamibi sa atubang kanbilen. Langit no na Ama, mantang sa mong pinagmamasdan ang bilen na nagpapagirumdum sa mo kan pagdatong kan sa imong aki, hinahagad mi na panoon mo ang sa mong puso kan kaugmahan kan kapaskuhan. Tabangi kaming maging mapagmangno, asin maging maimbod sa pagpamibi, siring ki San Jose. Tabangi kami na akuon ang sa imong aki, nintudok sa buot, siring ki Birhen Maria. Tabangi kami na mapakumbabang magsamba, siring sa mga mago. Tabangi kami na mga las, asin mamangha sa mga misteryo kan sa imong kapangyarihan, asin pagkamot, siring sa mga pastor. Tabangi kami na mag-awit kan sa imong pag-umaw, siring kan mga anghel. Asin tabangi kami, urog sa gabos, na arugon an sa imong aking Sesu Kristo na sa mong kagurangnan, asin maghinguwa na kamutan siya, asin paglingkudan sa buhay na ini, tangani na mag-ugma kay baniya, ngunyan asin sagod paman. Sa imong pagkaherak, asin karahayan, tabangi an sa mong mga pamilya, na arugon an banal na pamilya ni Maria, Jose, asin Jesus, asin gibuhon mo si Kristo bilang sentro kan sa mong buhay, na tunay na presente sa banal na sakramento kang altar. Pakusuga kami kan sa imong grasya na maging maimbod, tanganing mag-abot an aldaw sa muyang makamtan an balaog kan kalangitan na pinaglaladawan kan bilen, kun sa inamundag an sa imong aking Seso Kristo na sa mong kagurangnan, na nabubuhay asin naghahade ka iba kan Espiritu Santo sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw muna po kita sa itataong mensahe pasasalamat kan sa tong ginagalangan na kura paroko. Sa halipot na panahon po, tuguti po nindo akong magpahayag kan pasasalamat sa tuyang mga selebrasyon po, ngunyan na nakalipas na siyam na banggi hasta ngunyan, naging solemne asin naging makahulugan, huli kan partisipasyon kan kadakol ng mga tao na imbuelto. But ko pong pasalamat, siyempre, ang sa kong mga katuwang napadi, si Father Larry, asin si Father Pepe. Salamat po, Fathers. Arual daw po, yaon ang sa tuyang mga lay ministers, both the lay Eucharistic ministers, the lectors, the choir, the altar servers, the live streamers, collectors, MBG members, asserets, asin siyempre ang choir, lalo na ngunyan ang choir, iyo ang Cantate Domino, pasalamatan niya to. Siyempre, ang iba pang mga choirs kan sa tuyang parokya na nagserbi sa simbang gabi, asin misa di aganaldo pagkaaga. Siring man lain-lain na grupo, mga presenters, oral daw pagkaaga, asin pagkabanggi. Yaon po dyan ang Parish Youth Ministry. Palakpakan po niya to, ang Parish Youth Ministry. Mga mahihigos, nagpupuka, excited, maski kulang turog, pero talagang dahil aram nindaan sa indang misyon sa simbahan, nagtataon ng buhay asin kusog, ang gapos pong ginibo niya tungunyan, panuluyan, pagdekorar, iyan po sa karahayang buot kan mga holiness kan sa tuyang
parokya. Of course, ang manlain-lain na barangay, pastoral councils, mga barangay, ang mga barangay kang Santa Barbara, Old and New, San Esteban Puro, and Centro, San Antonio, San Nicolas, San Roque, San Miguel, Lourdes Yang, Sugod, Antipulo Yang, San Jose Pangaraon, San Jose Binatagan, Lourdes Yang, yaon ang Santa Elena, Santa Lucia, siyempre Santa Lucia. So, salamat po sa mga barangay na nagkisumaro. Bako lang po, siring man po ang manlain-lain na religious organizations kan sa tuyang parokya, kung taano po may mga ilaw kitang marhay, yan po, nag-contribute po sila tangani na magoyin po ang liturgical environment although siyempre ini po naging posible dahil sa pagtarabangan kan mga BPCs as in different religious organizations. Siring man siyempre ang Commission on Worship na mag-facilitate tangani na maging makabuluhan magayon, solemne ang sa tuyang mga selebrasyon, oral daw. Siring man, nagpapasalamat ako sa mga manlain-lain na grupo na nag-volunteer na tao sa tuya ning refreshments makakakan pagkaaga, maiinom pagkaaga sa labat o kung ano-anong mga And then, ugwaman po mga volunteers, mga grupo na lalo kasuudma, nagtaoning mga chocolate sa mga aki, as in manlain-lain na gift packs para sa mga senior citizens. As in sa siyam na aldaw, igwa pong inako ni mga gift packs ang mga nagkapira niya itong mga tugang. Ini po sa karahayang buot kan mga generous, as in mga members kan sa tuyang komunidad na may pagmangno, as in pagmakulog sa satuyang mga tugang. Palakpakan po niya to senda. Ang sa tuya pong selebrasyon, naging available po sa mga homebounds, as in sa mga hararayong lugar, sa mga tugang niya to, mga parokyano, nasa harayong lugar, sa manlain-lain na nasyon. Ini po naging posible para sa inda, huli kang mga esperso, kang mga members, kang social communications, mga live streamers ta. Palakpakan po niya to sa inda. Siyempre po sa Indogabos, naging makahulugan, maugma, ang sa tuyang pagtiripon ngunyan dahil sa indong mahalagang presensya. Lugod, iwaras sa indo ning kagurangnan, ang mga biyaya na sa indong hinahagad, urog na sa mga aldaw na ini. Once again, Merry Christmas sa Indogabos. Pagkatapos po kan huring bendisyon, yaon po ang pagpahadok kan umboy na aking si Jesus. So, ang mga lay ministers po matabang, dyan po sa indong lugar, tangani na magkaigwa ka man yung pagkakataon na maghadok sa banal na aking si Jesus. Siring man, ano man na abuloy nindong maitatao, tabang tapo iyan sa Holy Land, sa mga pangangaipo kan pagmantinir kan lugar ni Jesus. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. Idukuan payo asin maghagad ng biyaya sa mahal na Diyos. Kananakin ng Diyos na nitawo, dinaog niya ang kapangyarihan ng kadikluman asin kasaalan, asin pinano ang banalabangging ini sa iyang kamurawayan, halion lugo ng Diyos, na pano ng karahayan ang kadikluman ng kasaalan, asin paliwanagan ang sa inyong puso sa kabanalan ng buhay. Amen. Pinadara ng Diyos ang sa iyang mga anghel,
sa mapastor tangan ibareta an maugmang pagkamundag kan satong paratubos. Panoon lugod niya kamo, ning kaugmahan asing gibuhon ng mga tagapagbareta kan sa iyang tataramon. Amen. Kan ang tataramon na ni tawo ang langit na kasaro sa daga, iwaras lugod niya sa indo ang katiwasayan, asing karahayan nin buot asin pakisumaro sa katiripunan kan mga banal sa langit. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Anama, asin anaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw asin umawon niya to ang umboy na Jesus, ang Mesiyas na nag-abot. Salamat sa Diyos. Merry Christmas sa Indogabos. Mas marhay po kung nakalinya po kita ning duwa. Igwa po sa may gilid, nakalinya po ning duwa. Sa tahaw, igwan man po ning nakalinya ning duwa. Maglinya po kita, duwang linya po sa tahaw, sa gilid, asin duman po sa may gilid. Maglinya po kita. Gabos man po kita makakahadok sa umboy na si Jesus.